Baga medyo it iba yana siguro, baga nagtatagay-tagay. Good morning, good morning. Happy Sunday, mga kasanaol. Welcome to my vlog. Adi kami yana ha Palo, Leyte, kay meeting assembly namon han PHCCI Bank. So, adi kami yana. Damo naman gud iton tawo didi, mga kasanaol, tungod kay medyo kami naurhi kay waray na ako kasi nga kuan na ngay-an an oras, alas 9 na. So, adi na ako sulod, mga kasanaol. Adi nakikita na niyo didi ha likod nga banda it akon kamera, damo iton tawo. So, baga medyo na gud man makuri iton imo pag-agi nga diha sakob. So, adi na ako didi ha sakob banda. Nagbibidyo-bidyo muna ako anay didi ha sakob. Kay pwede man daw kuno pag-video, nagpakiana ako anay kung pwede, kay siyempre, diri maupay kung bawal. Mas maupay iton legal nga waray ha aton masisina, di ba, mga kasanaol? Makuri man iton may-ada nasisina kay diri maupay. So, mga kasanaol, happy Sunday ulit. Maupay nga Domingo ha iyo mga panimalay. Baga medyo it iba yana siguro, baga nagtatagay-tagay. So, ako, adi kami didi ha Palo, Leyte. Kay guys. Sus, mga kasanaol, nag-brownout pa gud didi yana ha Palo. So, baga medyo masirom-sirom didi ha sakob. Di magawas kami nga diha gawas kay mapaso didi ha sulod. Damo man gud iton tawo. So, adi tigawas na kami, mga kasanaol, nga dihi iton exit. Makuri gud man, mga kasanaol, pag-agi didi. Baga nagkakatirotikdol iton akon siko iton pagbibidyo kay waray man gud ako taga-video. Ako la naglulugaring, so baga medyo makuri, mga kasanaol. So, waray pa ako abot nga diton exit. So, okay, mga guys, adi na ako han exit gawas, didi iton may tent nga banda. Adi na, medyo matin-aw na didi iton kamera tungod kay adi na gud kami didi ha gawas. Pakadi na kami hiton akon ginparkingan hiton motor, parking area didi nga side. So, adi na kami didi gud man. Nakalangbos na kami hiton ira ginbutang nga tent kay ginbutangan nira didi hin tent iton exit nga iton entrance kay medyo mapaso man gud iton adlaw didi. Adi na kami ha gawas, waray na kami hiton tent, adi na mismo kami hiton kalsada. Tipakadi na hiton parking area, mga kasanaol. So, adi na, didi kami hiton parking hiton mga motor. So, mauli la kami anay, mga kasanaol, tungod kay waray pa man pagtikang an sinisiring nga panhatag han mga talagudti nira nga may-ada allowance. So, mabalik na la liwat kami utro niyan mga la una. Okay, mga kasanaol, salamat hit iyo mga pagkikita hini nga video, ngan baga paki-share na la or like, comment gihapon. Thank you, mga kasanaol. Happy Sunday. Utro. So, adi na kami ha kalsada. Salamat. Bye-bye.